Үндэһэн һайхан хубсаһан тамирай һүлдэ, эдэ бүгэдэ тэбэг нааданай тамирай һайндэр. Яруунын аймагай Нарһата нютагта бага ехэгүй тэбэг сохижо, эрхимүүдынь элирүүлэгдэбэ. Бүхы буряад нааданаа иигээд хуу залуушуулдаа, үхибүүдтэ харуулжа ябахадань хуу һайн байна. Иигээд, ну, ёһо заншалаа мэдэжэ ябаха ёһотой үхибүүд. Тэбэг Яруунада наададабди, бүхы Сагаалган, Сурхарбаан юумэндэ, бүхы һургуулиин нааданда, спартакиадануудта манда тэбэг постоянно байдаг. Нарһатын хоёрдохи дунда һургуулиин 11-дэхи ангиин һурагша Суржана Цыбикова гүрэнэй шалалта барихаяа бэлдэжэ байгаашье һаа, тус мүрысөөндэ амжалтатайгаар хабаадаба. Тэрэ гансал тэбэг наадаар бэеэ һоридог бэшэ, харин бусад тамирай янзануудта хабаадаха сагаа олоод лэ байдаг. Футбол, волейбол, баскетбол, теннис. Ага. Тэбэг, шагай наадан. Я везде участвую, активист. Ага. Бүхы илагшад грамотануудаар, медальнуудаар, тоонто ба тэрэнги кафедэ эдеэлхэ үнэмшэлгэнүүдээр шагнагдаба. Александр Цыренов, Туяна Шултунова, Владислав Цыбенов, Буряад ТВ, Яруунын аймагһаа.